Chempla, nwng tamo tini office phani aswk lerjak khosa? Are sir, girlfriend no college o tonwi tongwi o. Nono ang office o kam khaina bagwi je beton rw na nini girlfriend no college tonwina bagwi? Ba sir, tamsa bujiya wng ba? Ang tonwi riya khe bono teisa tonwi riya sa. Bini babu bo Delhi office o thang hwnkhe bono kebo tonwinai kwrwi. Hwnkhe ba ang no ma tonwi khe bono. Tamno bujinai tamno ha? Oro office o kam kwbangma kwchajak nwng saida man? Nwng daily late khe phaikha khe bahai khe wngnai? Nono last warning rwo. Khwna simi nwng office o late khe phaikha nini chakri paikha. Akon sir, khwna simi nwsajwkno nwngno college o tonwi rwsidi. Ang tai maliya. Ha? Tamo sai Chempla? Sadi tamo? Sir, nwng aswk company kotorma chalogwi tongo. Nwng ekdom brain gwnang, ekdom intelligent, ekdom sinai wngwi chalok tonga ble. Hai da sir? Nwng khai ano tamo uansuk ba Chempla? Sir, ang nono question khaino, nwng aswk brain gwnang, nwng ano question answer rwya mano. Khaidi, khaidi Chempla, nwng tamo uansuk ba? Do sadi sir, landline number bai mobile number tamo difference tong? Landline number bai mobile number? I sir, landline number bai mobile number. Tamo nwng kobor da khaga Chempla? Landline number bai landline number ta, mobile number bai mobile number ta, aro kono difference tongo hai ja? E, nwng maya khe maya sadi sir. Maya khe amtwi khe kok sana nang ba. Nwng maya khe maya gosidi ta. Do nwng manai sala sa tamo? Khwnadi sir. Chwng landline number no khe yasi chikon bai dial khaio. Mobile number no khe yasima bai dial khaio. Obono difference ta landline bai mobile number. Do sir, obo to nwng maliya. Tei keha question answer rwdi. Do, swngdi Chemlang. Tai tamo swngna tong swngdi. Sir, jodi prithibi bisingo labo tongo hwnkhe prithibi baireo khe tamo tong? Prithibi baireo? Prithibi baireo ba nokha rok tong ta, athukri rok tong ta. Ha, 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 ha. Prithibi baireo opoi bibi rok se tong sir. Rok tak phano chini channel o subscribe khaiya hwnkhe subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, tei bell icon press khaina ta pokdi.